Ukama ibadata di bagasan tikion, hamu akadongan sahuria, marpungu hitan waing di bagas joroon, lau patupahon parpunguan, parningotan hamamateni Tuhan Yesus, na pataridahon holong ni rohani debata, naso halopoan tuhita jolma manusia pardosa. Taidama iduk ni hapor seota, nama naon hapor suhon, dohot haliaon ala nihita. Marhite parpunguata di parningotan hamamateni Tuhan Yesuson lam takas di rohata naung di paobu debata rimasna tuhita. Macai balga asini rohana midahita pardosaon marede mahita. Oh
Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di porbadia na tumapalangi dohot tanoon. Amen. Si Tuhan ni malim si songonido, tama dihita, nabadia, naso jahat, naso marlidang, namarbolat sian aka pardosa, naong gabe tumibo sian aka banuagijang. Nasopola ganupari songon aka si Tuhan ni malimi mabuat jumolo pelean taringo tu aka dosana sa diri. Dungi taringo tu dosa ni natoropi. Ay sa halidoi diulahon di na mameleho dirina ibana. Haleluya. Martangiang mahita. Ale amanami jala debata nami, para si roha na sumurung doho di sude jolma manusia. Nunga dilehoko anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, manaon haleaon, dohot siak ni bagi. Pola mate tarsilang, asa malua hami sian gomgoman ni sibolis. Say parohay mahami, mamikiri paunanon ni anakmu. Asa maruli hami marhite siani, di hasesaan ni dosa dohot di kaluaon sian hamatean paduhalihon. Asa dapat hami hanguluan saliling-liling na marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, anak kaholongan ni roham. Amen. Tatangihon ma patik ni debata, imana tersurat di buku Heber bidu 12 ayat 2. Tabereng ma iduk ni hapor siaw ni, jala napaujuk kosa, ima Jesus na manauton parsilanguni, sikat ni las ni roha, tohap nai hian, sodie tongi hailaon, gabi hudul di siamun ni habangsa ni debata. Ido sahatna, atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulaon na hobar tu patikmi. Amen. Si bangun
dosata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo naso hatu dosan. Si topa nasa na adong. Paruhum na tigor na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tujolom manopoti dosa nami. Aka nahu ulahami marhite sian pangalosion nami di patikmu. Ima marhite sian tubuh-tubuh ni rohanami naroai. Nang sian pakatayon nami nasoture. Rodi pangoloyon nami dihisap-hisap ni rohanami. Natamasi tutudo hona uhum kami alani dosa nami i. Alai na tarsol-sol bagi dohami nuaeng alani i. Asima roham di hami ale debata nami. Pardenggan basa jala parasi roha doho. Alani anak kaholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saise sama dosa nami saluhutna. Jala suru matodi porbadia turuhan nami be. Asa terbaik kami manguloiho di bagasan hati goran dohot habadiaon. Gabi saat kami Tuhan ngoluan na sora suda, na pinarbagabagam di aka na porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringo Tuha sesaan ni dosa. Alani pangalosyo tado ubahin na tertulang Kristus. Jala binahin ni hajahatot do ibana mabugang. Ape tu ibana pica-picang parhitean ni hasonangata. Jala binahin ni bugang na malum ita ilala. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Tatangihon ma hatani debata turpuk epistel di parningotan ari hamamate ni Tuhan Yesuson. Imana tersurat di buku ni si Sakaria bidusia mamuka sian ayat 10 sada sahatu ayat 10 pitu. Hope marhite-hite mudar ni parpadanonmu palua kuma aka na terbuang siako sian godung na somarisi aek.
hira sior husitak juda diau. Jala huparade ia Efraim tu parporangan. Jala husunggul aka anak mi ale Sion. Dopak aka anakmu ale tanogorik. Jala bahenok kumaho hira podang ni ulu balang. Jehovah Sebot mangudingi nasida, gabe suda panganon nasida jala lutahononna akabatuni abbalang, jala minum nasida jala marhabiriburon hirasian anggur, gabe gok nasida songon sawan pangurasan, songon akasuhini langgatan. Ayaha hinadingganna, jala aha hinaulina, dahanon pasibur magodang aka doli-doli, jala anggur aka namar baju. Ido sahatna, martua do aka natumangihon hata ni debata, jala nau peopsa. Amin. Tahatiddakon maha porsiau tai songon nahina tiddakon ni dongata saha porsiau disadok portibion ra mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo naso hatu dosan na tumopalangi doho tano au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah nasa sadai imana tinubuhon di si Maria na gabe-gabean sianton di porbadia andora sohabubuhan ido tuhatta na tumaon na bernit di panguhuman di silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang na tuat tu banu atoru dung ditanom na mula mengolu diari patuluhon na manai tu surgo laho hudul tu siamun di debata Jehovah amanai pargogo na sohatu dosani
Disima ibana pai mamulak sogot tutanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au persea ditod di porbadia jaladong sada huria na badia. Huria hatopan ni halak Kristen akan na badia. Dohot dihasisaan ni dosa. Dohot dihatai na madok mulak mangulu sogot daging ni halak nong mate. Dohot dihanguluan na sorasuda. Amin. Tabege ma ede pujian sian pungon ni narabu.
Gatini warta dihita buah-buah dita saluh nakamanginang anon pukul 2 botari patu paut tadope ulaun nahohom asaro mahita disi laho mangihuton ulaun nahohom marede mahita laus tapasahat ma piliata. Ai di bulu
Martangiang mahita. Dami niya debatana sumurong siya salut na roha. Imana mangaramoti ate-ate doho pikiran muna. Di bagasa Kristus tuhatay. Amen. Shalom. Hurian itu hata mauliate ma tu debata. Dilihat dopetik itu hita laho mangingot muse di perningotan nong mate Tuhan Yesus. Ala kebetulan non nunga jam 12 mungkin heado tahe bagi hamu musik klasik. Ulu do ala tabu ni musik klasikon ni bagi lastar pudo miba. Jadi molo saliling marjami tapi au adong namudum na tabu do jamitay. Nanggabi oray hamuda ala memang jam na pe nga aga jam tinggi. Hurian itu hata momentum kembali mengingatkan kita bohado argani diritai ditobus. Momentum mengingatkan kembali secara spesial Tuhan hadir ke dunia holalau paluhok kita. Sebuah momentum menyadarkan kembali kita, saya, Bapak Ibu, semua kita manusia begitu berharga di hadapan Tuhan. Karena itu momentum ini betul-betul harus kita manfaatkan agar kesadaran akan berharganya diritai totu kapake mapartikian na argai dinalaho paturehon ngoluta na argai. Hurian itu hata nani olongan di bagasa Kristus Yesus adorang sohujaha turpuk ra olodo o bahasa aha mau tahe. Bahasa Indonesia manang marbasa bata mau. Bahasa Inggris. Biar hu mau marbasa Inggris au dang yatu si hamu au pedak kwatu si hau padok. Jadi mungkin punguan ina HKBP Tebet Jakarta do HKBP Rawamangun ngaulu marsoal nasida. Eda udah pernah ke HKBP Denpasar Bali? Udah. Kami pun sudah. Sampai manggir-giri aku karena dinginnya AC gereja Denpasar itu. Ros halak naik. Daung. Tikilo lau hami tu si. Namohopan HKBP Denpasar HP harorone si dodom berbeda. Nasada ro di minggu biasa, sadanai ro di minggu songonon. Makana di minggu pagi nakikudok. Jago do arsitektur ni gereja ni HKBP. Sudah di Sardok Portibion. Adong hurang lebih 30.800 gereja HKBP. Arsiteknya mungkin para ahli. Sebab mampu membuat gereja yang bisa mengecilkan dan membesarkan diri. Songonom mato pusopik garizon. HP minggu biasa, minggu na lewat, ngaliak kami dok para gedda. Ale marjalji hami dok sudah parhalado dok panitia pembangunan, hatok pehu para di hami akka kursi dok tabayase, asal mamarjalji hamu songonok kita tiap minggu. Boydo, buabe no namang ape anon na jam 2 ipe olo dang rohami inam se. HP ngai para di para tota akka ahai si enom. Jadi adong sela waktu anon mula par minggu kita ngai para di para tota huriata akka lapet adong do ahai naji do guarne teh. Pohul, ale hubering pohul-pohuli, hurang emosi na mamuhuli.
gabi agak-agak rapuh hibana. Sa sitong na Minggu Jumat Agung nang buy mekel hita da. Maksud tu molo mekel pe hita taritutuk mau te. Ala pemahaman teologinya HKBP, parningotan hamamatei sebenarnya adalah kebebasan dari kita manusia. Alani sotung lupa o majahatur pukon. Tabege majohatani debata nagabi ujaham di mingguta di hari Jumatom Good Friday. Na tersurat di Evangelium ni Markus biddu 15 ayat 33 satu ayat 40 sada. Markus biddu 15 ayat 33 sahat tu ayat 40 sada songnoma didok. Alai di hosni ari songgop ma nahulum tuliat tanoi. Saharo di pukul tolu. Jadi di pukul tolui marsuara nabalga ma Jesus majouhom. Ale debataku. Boasa tadi konom muau. Eloi, Eloi, lama sabaktani. Jadi adong madeba na jongjong gisi ubegesa. Gabe di dokma. Si Eliado na jinaunay. Alay marlojong masahala mangkornopol limu tuasom. Di lohotom may tutolong lau pa inyum ibana. Uhu madidok atong taydama. Manang rojo si Elia paijurhon ibana. Dungi marsuara nagogoma Jesus lastosma hosana. Jadi mariba bola dua mahire-hire ni bagas joroi sian gijang tutoru. Dungi di idaletnan na mga dopi ibana songoni hape parmatena gabe jidokma tutudo anak ni debata halakom. Manatak-natak dosian na daw deba ina-ina. Songo si Maria Magdalena, si Maria ni si Jacobus na uposo, akup ni ina ni si Joseph doho si Salome. Dihuton na sida do iba na laho, makoba si uju di Galilea dope, dukon ni landope akan asing narap nako doho ibana tu Jerusalem. Ido yanggo sahatna horasma dihita saluhutna. Hurian itu hata na nyolongan di bagasa Kristus Yesus. Juk do dang taatu si perjalanan di ngoluom. Jala juk do gudang na tak so taatu si di portibiom. Ay masa Tuhan turun ke bumi, masa Tuhan mati, Tuhan seperti apa yang dia maksud. Alaina parpudion di pasion parpudi hudok. Berusaha do dunia mengajar hok kita oleh dua belah pihak. Dunia saat ini hanya sebatas yang rasional dan irasional. Dan masuk akal irasional, masuk tu akal gabe rasional. Hape los lupa hita adong do na supra rasional, bahkan di luar jangkauan, di luar kemampuan ni jolmai. Alani molo tabahas taringo hamamate ni Kristus buasa debata gabe jolma buasa boy debata mate. Alaso bui na sida mangatusi taringo tu supra rasional. Asa bui dapota pemahaman taringo tu supra rasional. To di porbadia do naman uguhita. Dan adong tidak ada sekolah untuk bisa memahami hal-hal yang supra rasional. Tetapi bimbingan Roh Kudus mampu memahami dan kita imani bagaimana Tuhan pencipta alam semesta turun ke bumi menjadi manusia dan mati lalu bangkit
Tapat orang PI itu halakan yang tidak punya iman, aladang dia tu sina supra rasional marhijetol di porbadia totu dang atusan nai. Hurian itu tuhatanani olonga di bagasa Kristus Yesus, heado au iluba-luba gopul. Tadahamu do gopul akan aposo. Saya dikejar-kejar beruang. Betul-betul binatang beruang, dadang beruang. Kebetulan waktu itu Roma SPK surat penugasan sian kantor pusat pidda tu Bengkulu, siap Bengkulu perjalanan 7 jam, 3 jam lagi ke Arga Makmur, dari Arga Makmur sampai ke Limas 3 jam, dari si Tutobak nama. Jadi saling gisi beda do kehidupan gisi. Perbedaan na songon na daw mahalaki aka siap peradaban ala terisolir. Tidak ada akses jalan yang dang adong aspal, tanah merah do. Dang adong listrik. Dang adong sinyal. Akhirnya alani kehidupan pun di situ sangat jauh dari peradaban. Ale dung ro kemajuan, ro listriki, ro sinyali, ipadenggat dalani kehidupan juga ikut berubah. Alani ternyata yang baru bisa membuat pembaharuan. Yang tadinya tidak ada akses bisa menjadi ada akses. Nah dimaksud di sini parmatenya Kristus ope membuka akses dan jalur memulihkan hubungan kita dengan Tuhan. Jemaat Tuhan yang terkasih dalam Kristus Yesus, basape domago halet tu di sini. 1 tahun saya tidak ada komunikasi, tidak ada sinyal. Dung lahu jupangi haleti, ngadong halekna. Saya jumpai pacar saya, rupanya pacar saya sudah punya pacar. 1 tahun atong dang adong bui komunikasi, tidak ada sinyal, tidak ada listrik. Alani situasi itu akan membuat orang terisolir. Dunia juga terisolir karena keberdosaan manusia. Bahkan dunia tidak mampu menjalin relasi, memperbaiki hubungannya dengan Tuhan. Tetapi melalui kematian Kristus, melalui darahnya di kayu salib, dipature mai relasi, hubungan yang vertikal dan horizontal diperbaiki ma saluhutna. Sonari, pertanyaan, Buddha terus bertahun-tahun kita merayakan atau Pak Mames tahun hari hamamatnya Kristus. Apa selanjutnya? So jangan-jangan hanya seremonial, ibadah rame-rame kepanasa kita. Dukoni tong mangulah dosa, tuai. Yesus sudah mati titik. What next? Ya harus ada perubahan. Sian statue setelan cuek. Masa mekelamu? Kalau madeo statue piao mekelamu. Dari sebelumnya molope akan aposo statue berubah lagi statue. Setelan cuek jadi setelan care. Begitu dah. Setelah Yesus mati dan saya diselamatkan, yang awalnya saya cuek tidak peduli sama orang, sekarang saya berubah, saya akan care pada sekitar saya. Karena saya sudah ditebus, saya berharga, saya akan buat orang di sekitar saya sedemikian juga berharga. Unang bestet cuha muda? Stet cema. Jemaat Tuhan yang terkasih dalam Kristus Yesus, apa selanjutnya? Batoy mak, molo mati Yesus, ba mati mesi, ngetik kinara ina. Roma diakoni mangapuli, cusi Maria ina.
Apa selanjutnya setelah kita memperingati kematian ini? What next? Apa yang orang Kristen, orang beriman harus lakukan? Jadi adong ceritaku songono. Jadi di sada ICU adong 2 bed. HP sahala halak Batak, sahala halak Cina. 2 mon. Isi tong kadak dana na makaliangi na halak Batakon, doho na makaliangi halak Cina. Tolu bedo anak na halak Batakon pedu tolu geleng na halak Cina pe tolu. Isi matabay jogwarna na tolu. Tabay masih cing-cing. Aduh na cing-cing kan? Baru si cingcong. Baru si Cangsang. Warna pe di ICU nga di ujung ngulu na Roma halak sinaon. Cing-cing. Diho itu yang 100 ruko di Kelapa Gading. Oma. HP halak Batak nakin mamereng bapak na di bana sudah alam manangi-nangi. Eka Batak kepo do. HP bapak na pai majo sen na tu bapak no. Adang mekelau dah. Maksud tu ini fakta. Jadi orang Batak kan memang sedikit kepo kita mengurus urusan orang kan harus kita akui. Nga genetik rai. Tak dia nak si cing-cing doh kan. Tangis-tangis si cing-cingon hola di pasak bapak nai si 100 luko nakin. Memang mulo diartani hala ingok doy tate. Saya mangitong diartani hala jujur teh. Luar biasa. Dang, saya lihat dang alani dah. Jadi dukoni Roma si nomor 2 si Isenakin Congcong tuho klaster na 50 pituida ina tangis si Congcongon ago bapa unang jobat hata pertandingan ina dang marbahasa Bataknya na lagi marbahasa ahado Cina. Hari kadang boy hubotoy. Naparpudi di pasaha ma tu si Cangcong. Tuho Cangcong perumahan geria nadi Tabananama. Adong di si 407. Tangis na si dana dulu. HP anaknya halak Batak nakin semaminggol. Sina, gudang Marta nih. Kan odo. HP among na. Ina mah. Saya tangis mah. Roma apa kepo naon. Gabe mengganggu do. Rom ala tangisnya si Congcong cing-cing doh si Cangcongon guguhi pakilalannya kadak danaknya halak Batakon Roma buru Batakon isi mata bayan guarna alana bahasa kota baik guarna tabereng hatani debatana kipe kan detail do di bayan ka guarna kan lengkap selengkap-lengkapnya bahwa itu fakta. Di Roma sih ise mah ubayan nate sotong salah sotong alo guar muna songoni. Roma anaknya halak Batakon si Sakot. Ai palu bihudo tangis muna. Masongoni go nyarta itadik ko namong muna. Polek ko songoni tangis muna inna.
palubihu hamu hape boto hamu do ay naloperkorad do halat sinay na dilihat sa 100 pitui ho mamanaruho tugas mo madung mate awan nom tugas mo mamanaruho korano tu 100 pitu ima bagian karejom ima tugasmu uduti mangulum ho cing-cing perumahan na ditabanakin isi adong piga langganan elo perkorad do hapero halak bata na kisay mangetong yartanyala. Setelah orang tuanya meninggal, di ujung dia memberikan tugas tanggung jawab untuk anak-anaknya melanjutkan kehidupannya. Dung mate Yesus, takas ngatabigin akin hatanya jebatan nama do tos mahosana ahado naiko diula akka halakaristen orang percaya dalam hidupnya. What next? Ikonido adong suku-suku. Karena salib adalah pemulihan hubungan. Salib adalah bagian Allah mengampuni. Salib adalah bagian keselamatan orang Kristen. Makanya halak Kristen ikut dogabe halak na mengampuni. Orang Kristen harus menjadi orang yang mengampuni. Sonari suku-suku tuhita. Ada berapa dalam hati kita orang yang bikin kita emosi, kesal? Adong 10 gudang nabodari hudok di pasot tolu tangyak kok kamu manasida pray for your enemy doakan yang membuat kau sakit hati jimolo tulu halak do besatok kidui kan ale molo gudang do besotong do martangyak kamu jam 10 borngin jam 5 pagi saya dung amen nga manugot doakan ampuni maafkan itu selanjutnya dan persoalan ngamate Kristus namasa di sibuah sokono ini adalah fakta yang tidak terbantahkan bahwa Tuhan menjadi manusia dan Kristus mati menebus dosa kita tetapi selanjutnya apa orang Kristen harus menjadi orang-orang yang betul pemaaf. Dan adong nasikob. Adong hurang ni dongam mutangyakom. Mol adong hurang suguro ham jibet alom tangyakom. Oh, betul yang dibilang amang pendeta. Ada yang selalu bikin aku kesal. Kudoakan dia dulu malam ini. Martangyang memang Tuhan. Saya ibasi sakotod do suguro haku. To ema Tuhan alak memana ina. Dan bukan doa seperti itu. Doa yang mengasihi, doa yang mengampuni, doa yang betul-betul dari kerendahan hati meminta memohon kepada Tuhan. Itu. Dan orang Kristen selanjutnya haruslah menjadi orang yang memperbaiki relasi. Salib adalah tanda hubungan manusia dan Tuhannya, penciptanya telah dijalin kembali vertikal dan horizontal. Kita pun melalui momentum Jumat Agung ini kita harus memperbaiki relasi kita. Bagaimana selama ini relasi kita suami dan istri? Bagaimana selama ini relasi kita ayah, orang tua, bapak dan anak? Bagaimana relasi kita antara nama simatua, nama keluarga? Seunang mareddehita sa peneng tangis silang mi hape nasuko di sogodang dang marlapatan ni alaniaha tiap minggu tadok sesama dosa nami songo panesa nami sape tangis pehita mengedungi mangeddehoni molodo tong adong nasolo di bagas roha tidak mau mengampuni sesama itu nonsen. Karena itu, ampunilah sesama. Perbaikilah relasi. Padenggamma hubungan. Biar kembali
dipulihkan. Yang selanjutnya, relasi kita dengan Tuhan. Sebelum kematian Kristus, surga dan bumi terputus. Setelah kematian Kristus, salib Kristuslah yang menjalin kembali hubungan yang vertikal surga dan dunia. Karena itu, bagaimana relasi kita dengan Tuhan selama ini? Bagaimana hubungan kita dengan Tuhan selama ini harus kembali kita pulihkan melalui momentum ini. 3 hari kita martangi ang amanginang. Sadari amang opat ina. Ipe molo pas kebetulad dang hola 2 hari do iba mga gabi 2 hari do martangi ang. Jadi doa dia, relasi dia, hubungan dia kepada Tuhannya sebatas makan. Makan pagi, berdoa, jalin relasi, makan siang, makan malam, dohot naeng modum. Template matangi angon sudi. Itu semua konsep doa. Hanya 4 kali doa dalam sehari. Berarti hanya 4 kali dia punya relasi sama Tuhan dalam sehari. Nakin dalam ibadah pagi saya menawarkan kalau asa tabba ahi durasi nai 10 hari mamanga sadari. Moloholani nama jalan cara agar kita bisa berdoa. Perbaiki relasi kita. Yang selanjutnya, yang ketiga, yang terakhir. Alana-alani mohok nate. Au ngahabis sadusti zuo. Yang paling terakhir, au tiki pajupang doho inang na jolo, malubuk do tarok toko. Puk-puk, puk-puk. Ima alani jatuh, hamu tiki pajupang do amang dang malubuk tarok toko muna. Dang amang datar do ina. Bagsotong gabi, malubuk do kan? Ada moloba ka anak muda maddo, ada getar-getaran di hati. Ina. Dang binoto pigas kalah Richard getaran na yun. Na malubuk do taroktok. Ala adong sesuatu. Jala molo neng mangulahon na jati, ba malubuk do tong taroktok. Sekarang apa yang terjadi? Masihkah jantungan kita molo mangulah dosa? Jangan-jangan kita tidak tahu dan tidak bisa memilah mana itu dosa, mana itu tidak dosa. Nah jolo ni zaman-zaman SD SMP ba, hola ni takko 500 rupiah siya dompet ni omak ni ba, 1 hari 1 malam, jatuh nga do. Dung SMP lam expert do kan? Lam expert. Siya 500 to 1,000, jatuh kan? Otit. Dung SMA, ibu me 2,000. Jatuh tangbe. Jangan-jangan itu yang sudah terjadi bagi orang Kristen sekarang. Bahwa dosa yang dia lakukan setiap hari, setiap saat, dia tidak anggap itu lagi dosa. Akhirnya kematian Kristus menebus dia, tidak mempengaruhi apa-apa dalam hidupnya. Alepos rohaku anggohita isodang na songoni. Semoga momentum ini memulihkan hubungan kita dengan Tuhan, memulihkan hubungan kita dengan keluarga, dengan relasi, dan juga kita mau saling memaafkan dan mengampuni. Amin. Kita berdoa. Mauliate dijenggan ni basam Tuhan, ditikion, di parningotan ari hamate ni anakmu Tuhan Yesus. Rohami marsinggang tua dopamu na badiai. Nunga di sesaho dosa nami salhutna ala ni arga nami. Ajari hami Tuhan mamake ha argaani. Lau madalani ari-ari ningolu nami hobar tulomo ni roham. Pos rohanami Tuhan tuguo mo hami marhititod di porbadia. Asa margogo hami salhutna. Kami yakin dan percaya Tuhan juga mau memberikan kekuatan kami untuk bisa mengampuni orang-orang yang sering membuat kami sakit hati. Hal-hal yang membuat kami kecewa. Ajari kami untuk mengampuni.
Ajari kami untuk menerima. Kami juga yakin dan percaya Tuhan akan perbaiki setiap relasi dari kami semuanya, agar kami di dalam rumah tangga, di dalam keluarga, demikian juga sekitarnya, tetap bisa dipulihkan setiap hubungan kami semuanya. Kami yakin dan percaya Tuhan, pemulihan hubungan kami dengan Tuhan melalui Kristus dan darahnya yang tercurah di kayu salib telah memulihkan, telah memperbaiki hidup kami. Kami berjanji memperbaharui kehidupan kami dalam kehidupan ini. Ajari kami Tuhan untuk juga mau peduli kepada sesama kami, agar kami juga saling mendoakan kepada sesama kami. Kami hidup sesuai dengan kehendak Tuhan, agar kami betul-betul maka tidakon silang ni Kristus do hangoluak kami. Silang ni Kristus do namo buak kami tuhaluaon. Asa dapotan hangoluas sa liling-ling na. Mga saho Kristus Yesus martangiak kami. Amen. Tapuji Tuhata tapasa peliata maredemeta.
hurian itu hatta noaing masuk mahita tu ulaun na badia manang perpadanan na badia di bahini pa ngotor nami ma akka nama jalo perpadanan na badia ima akka nanong makatidakon hapor siaon dohot na sotongon di balian ni huria manang na di RPP. Yang menerima perjamuan kudus pada saat ini adalah yang telah mengaku iman percaya dan tidak sedang dalam penggembalaan siasat gereja. Na mangihut atik tungadong siya kita di tonga-tonga takamang dutamina nami terlumo biak kana tua-tua nami nasubui ro tujoloon majalo parpadan nabadia pitor di pasahat matu aka amata situa asarope hami manaruhon parpadanani tuhud dulatta jala pangiduan nami dimulai manon narotu jolo majalo parpadan nabadia sian horong na digijang ima boboa siak kami atong asa masuk mahita tu laun nabadia tapara dema rohata nang pikirata maredde mahita. Amang dotamina nami ta ulak konet deta nomor 152 ayat sada. Yesus namamu san dosa Damini debatana sumurung sian saluhut naroha ima na mangarajai hati-hati dohut pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin martangi yang mahita. Ale Tuhan debata para siroha na sumurung amanami na di banua gijang. Asi roham topot mahami na pungu dison addorang hupangak kami annon perpadanan na badiai. Lehon matod di perbadia tuganup hami asa ditubuhon hapor siaon na mangulu di hami. Asa pos situturo hanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus nama kokop hami. Pergugui mahami masuadahon diri nami. Asa tarihutok kami Tuhan Yesus Tuhan nami. Jala asa ditubuhon hapor siaon na mangului. Say taiti rohanami asalam malungun hami tu banua gijang. Asa say sihol hami pay maimahon haroroni Tuhan Yesus. Amin. Hita akan napinarhamaul ni debata, ita sakapin waeng mangaton perpadanan na badiai. Di bayani tatibangi majumolo manang natau hita marulaun na badia, asa unang honauhum manangise sian hitaon. Ay holan na uduk roha, jala na manolsoli rohana alani pabbahenan na nasoture, jala na manopoti dosana, jala na porsea dihasesaan ni dosa na pinatupan ni Tuhan Yesus. Ido natau mangaton perpadanan na badiai. Alai akan adohot marulaun na badia, unang be dioloi sibolis, unang be didatdati mardosa. Tung padaw hamu marohamu na siani, tung gotapok kamu mahosom dohot lateni roha. Alai
Paingot-ingot hamu ma Tuhan Yesus Kristus naung mate jala mulak mangolu humokop hamu. Asa tahu hamu mangaton parpadanan nabadiai. Di bayani tata kasih majolo rohat tabe jala alusi hamu ma suku-sukunon rimma hita jongjong. Di parhatuturuham do halak pardosa hosian hatutubum dohot alani pangalausim dipatik ni debata molo di parhatuturuham dokma olo. Namarsak doroham alani dosami jala dipangi doroham neng malua honwaeng siad dosam molo songoni roham dokma olo. Di parhatuturuham do naungro Tuhan Yesus Kristus tutanoon panguluhon pardosa ibana nong mate dohot mulak mangulu humokopo mamorsan jalamane sa dosam molo songani di parhatu roham dokma olo. Olo doho manggotapon sian roham late ni roha dohot hosom ni roha akub nii olo doho mardenggan dohot halak na mangarsahi ho jalana olo doho manesa dosa ni dongammu songon na pinangido ni roham sesaon ni debata sude dosam molo songoni roham dokma olo. Atong tapau dubbe marohata jala tatopoti ma sude dosata ihutok kamu matang yangon di bagasan rohamu nabi. Ale Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami halak pardosa godang dohami. Aijot-jot hulau si hami patikmu. Tama doho na uhummu hami nuaing dohot sogot molo balos sonommu tuhami hobbar tu pabbahenan nami. Alai ala ni godang ni asi dohot holong ni roham dohot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus naung nilehommu humokop hami ala ni i ubbain na hum hami mangido tuho asi maroham di hami say jalo mahami say sesa masude dosa nami jalalehon tod di parbadia tuhami asa margogo hami mangalo nasa dosa dohot mangulahon na hobbar tulomo ni roham saleleng di tano oddo pehami. Amin. Atau kamu akan manopoti dosa muna jalana mauas di asi ni rohani debata say sahat ma tuhamu nahi na porsya ammuna mangasahon hata ni Tuhan Yesus dohudok tuhamu pos marohamuna nunga sesa saluhutna dosa muna di bagasan guarni debata ama anak dohot tod di parbadia. Amin ali amanamina di banua gijang say pinarbadia magwarmu say ro maharajaumu say saut malomo ni roham di banua tungaon songon na di banua gijang lehon matuhami sadarion hanguluan siapari sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na merdosa tuhami unak kami tugihon tu pangujunan palua mahami sian pangago ay horo na puna harajaon dohot hagogoon rodi hasangapon saliling nililing na. Amin. Hudul mahita los marede hita buku ede nomor 150 tolu ayat na parjolo. Atong tangiho kamu matonan ni Tuhan Yesus lau paradehon parpadanan nabadiai. Dibuat Tuhan Yesus Kristus dosa gusagu bornginnai uju tarjehe ibana didok mamauliate dungi diponggoli mai diparlehom matu akkasisian na huhut madidok jalo hamu majalapangan ma dagik kudoi nanilehon tuhamatean humokop pamu
bahek kamu masongoni bahen parningotamuna diau. Jaladung sunna sidamangan dibuat ma panginumani, didok ma mauliate, dungi didok ma tunasida. Jalo hamuma sude hamu manginum siani, ia panginumanon padan naib baru maon marhite-hite mudarhu, na niusehon humok kopamu bahen hasesani dosa. Saya bahek kamu masongoni bahen parningotamuna diau. Atong romahamu nung ngarade be sude ida jaladai hamuma hinadenggan ni debata. Jesus nulung ikundiku odoh kokihan amadiriku rodina salah kaki. Na
Tuhan
Tuhan ka Yesus Kristus. Jalo hamuma jalap inum ma. Mudar budoi na ni usir Tuhan matean mokok kamu. Bahen hasesaan ni dosa mu. Dimana mga namo si jalap mahotor roh hamuma magkapusya ibadah. Asa di hamu ang uduan nasa lilig-lilig na. Amen. Mula mahamu di bagasan damai.
Ilo Tuhan ka Yesus Kristus. Jalo hamua, jalai. Lama
rohamu na makapose imana. Asa dihamu ang ulua sa liling-liling na. Amen. Mula mahamu bagasan. Yesus tolong aku, salahku hidup. Rapun Yesus payamonan, tolong suinaro. Biarlah di sini, Tuhan Yesus mengerti. Saya tolongku Yesus, ulur aku damai. Mula mahamu. Ikon Yesus tolong aku, molomar si tau nona. Tu ibana mo tinggalkan, masana pasorabau. Dan kami nyarau di sini, Tuhan Yesus mengerti. Saya tolongku Yesus, ulur aku damai. Yesus pangongluau tunasno tadi konoku ona paluau sai marguru au tuho sai marguru au tuho. Yesus
mo di bagasan dami. Ikut Yesus, tolong aku, salah aku liluang. Rara Yesus, boya moya, dalam busui narong. Nama biar audisi, Tuhan Yesus anakku. Saya hutang aku Yesus, Allah aku namai. Ikut Yesus, tolong aku, walau masih tahunan. Tuibana ketinggakan, nasana pasuratan. Dama biar audisi, Tuhan Yesus anakku. Saya hutang aku Yesus, Allah aku namai. Hidup Tuhan kita Yesus Kristus. Yesus,
Martang yang mahita. Puji ma Tuhan debata ale todikku jalana sarohakku di bagasan mamuji goarna nabadiai. Puji ma Tuhan debata ale todikku jala unang tung halupahon denggan nibasana sudena. Ibana domanesa dosam sudena jala ibana pamalum akas aitmu sudena. Ibana paluahon hosam sian hamagoan jala dilehot tuho denggan basa dohot asini roha. Para siroha jala pardenggan basa do Tuhan debata. Labbat tarimas jala para siroha godang dang dibayat tuhita na hobbar tu dosata jaladang dibalosot tuhita na hobbar tu hajahatotta songon asini rohani ama-ama tu akka anak konna do asini rohani Tuhan debata di akka na makkabiari ibana nunga takas di patuduhon debata holong ni rohanai tuhita dinamate Kristus humokkop hita uju pardosa do pehita atong dalam malua mahita nuaing sen rimasna dunggabe parpitor hita hinorhon ni mudarnai dibaheni sai pujion ni pamangakku dohot rohakku dohot nasa pabahenaku dohot do Tuhan debata olat nion rodi saling nilelengna amen rimma hita jongjong laustai dehoma buku ede nomor 26 ayat sada. Tangia koma peliata martangiang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroro ni salu silaleo na denggan doho nasa ulibasa na mauliutus. Hupasa tami masian na nileomi tuhami pelian nami tuho. Sa jalo may gabiwap na husus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasya kami pelianom, pati bulhon harajo mo di tonga-tonga ni Huriam, doho di Portibion. Buhay maroha nami, marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni sileleomi tuhami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale Tuhan debata amanami na marhabangsa di atas ni saluhut. Nung nga patar hidahami holong ni roham na gudangi. Gumodang doi siyan holong ni rohan ni ama-ama doho inana di ianakon na. Tung nasotar tibang do gudang doho argani silian mu di hami. Ay anak mo na sasadai di suruho gabe jolma manaw pardangolan isa-isa doho pastap-pastap. Gabi tarpajal ibana, jala tuhamatean humokop pami, maulyate maruha nami, alanong say utang nami, jala malua hami siya dosa, siyan hamatean, do siyan gonggoman ni sibolis. Ala ni pujion nami maguar mo na badiyay, alanong dipatupa anak mo pardumuan, pardengganan nami tuho, ale Tuhan Jesus Kristus, biru-biru ni debata, nang mamorsad dosa nami doho dosa ni hajol maon. Mauliate maruha nami tuho, jala pujion nami mahoro di sa leleng-leleng na,
Setata mahuriam na hinokopmu jala na pinapungum. Sepahok majihami hasisa ni dosa doho dame na pinatupami. Sepayas jala parbajai jihami asa tarbuan ko hami tubanua gijang par saorhon hami tuakan na badiai. Sebunu jala parsilak ko majolma na buruki doho saka-saka naroa na dibagasak kami. Asa unang marlidak kami, mandapoton ama na di Banua Gijang. Hupasat kami madiri nami tuho, jala, huleo kami rohanami bahen inganammu. Alanong dihokkopo hami, jiho mahami jala homa dihami. Se unang loas sami sirang siyako, dongani mahami jala saur mahotu hami. Se patugu mahaporsyon nami tuho, asal hot lakanami rodi ujungnya amatean. Seramoti maaka ruasmu na mamaritaan holong ni roham doho dalan naong pinatupami. Atong manang mangolu, manang mate pehami, hodo Tuhan nami doho raja nami. Say asima roham, ingo mahami, dihasangapomi, jelabuan hami tuhasonangan na dilabung ni debata. Amen aliaman namin na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmu, sa Roma harajommu, sa sao malomo ni roham di Banua Tongonsongo ni Banua Gijang. Leho matuhami sa darion hanguluas siapari, sesa madosa nami, songo panesa nami di dosa ni dongan, na mardosa tuhami. Una kami togihot tu pangudjunam, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de Batama ho, di sodakon Tuhan de Batama bohina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopak ko Tuhan de Batama bohina tuho, jala di pasor homma damena tutodim. Amen. Adorang sota uduti ima punguan na hohom, tabuak majobrik, apala 15 manang satu ngajom, adong do di paraje huriata, ima akka aek si tio-tio doho lapet, do na adong na asing jisi. Songoni ma buah-buah siak kami.